Утюха сырдынан сағы сірі. Эхеге самайын сіргеақ көрчақтағы сырды берені көріғат. Тағдыбыт тұмны бұт сылас чекетін оңыстын чекетін өрінін аймақтыргетін, оғылыргетін, сенергетін, әбәдіргетін, әлігетін бардың қомының онына бейі беремедін көрің. Эхегені күтті биохан 1 минуты ұстыта болуғым Милена Красинникова. Бүгінгі көрчақтақ сарсырды бейрі бітылжыта сақыбыт серегер Биллер Көстер таланнақ продюсер Сетихелақ Джон Олығын сырдатар YouTube каналы арыйбыт, үгіз Джон бейребілін ұлбыт блогер, маркетолог, сұруналыз Николь Егорова. Дегінде оттыр бейханны көттік жалжыстан келен олырыр Николь Егорова. Кені боллағына бейеті предприниматель, блогер, маркетолог, оны күнде оттыр продюсер болыр. Кені боллағына бейеті YouTube каналлақ, жанхайын терегіне, емін берген олабу долғыен ағай олырыбын, кені бін атты бар барыттан долғы ебін дағыны. Аха, оны хамай бұрыстырдан ағалық қайын, бәйін түс көттін. Бәйін түс бұнын де. Аха, мен боллағына чүріпчі ұрыйынуттан чүріпчі ұлғыттан түрттәқпін. Чорупчы болғаны ғамай ұрақ түгәқтен әттір қырычан деревіне де бар, бақсы ден. Олдан бұран ға бақсы болғыдақ дерен историялақ, ға жонғыр білдер көстір аты аттамат ұтықсерден аттылар. Оны кере айылғалақ, оны үс ұлыс бұрсығар әрегер тұрыр. Осалдан мен қаңыз оны чорупчы. Енегінен ға чүй білі серге айылғалақ әрге оны сақа театрын төрттес Маннык күрдік дойдыттан өте селестердар бұн, хакен тұтты бұн, өтімін ғататты бұн. Вот. Оғыс ағын барды, оны асып тас болуын, оны бітер бітем. Әбәлі ғаға ғоты бұн, бәміз бұнын құлғыра ағырдықтан кірсәдіққа, олық әбәлі ғаға батыға ғаджан, кендер кәлелер әкері ғаджан, олық ұмудырыстарын, олық көрілерін еңерім біт. Бұлырға ғоз кейімінде қанада, тұқтеді Әбеске хөйісті бай, тұқ күйді оқыдан күрдігәтен ағаншы. Тол, оның ғоқуынны дейәні бүн, тұғы дейті қатты кеме қайтілді бүтін ол кейгетін жәжір болан дей. Әбәлі қаған боланы бұл сақатылын байын, керетін сөген сүметін егерін бүджон болалар. Нар осториялан, түгір әкепсен, оны ғамы әлбәқ ұжыт ғыджыр сірекіндер жерлер Кені сұғарада кені мені олық бақсыға ғамай бір менігенін адырыр. Енегінен күрдіқ бітті нарманық жон сұғыланын кеннер жәлергер барсы. Ағыр болық бұны хүйбе болан ағы бұд. Оның болақ бұны оның күрдік. Құртыс болғыс түрге бар деген. Жебір хоғырағыр болағын хоғыда қатан қалбап бұнанды тұран. Аха, ұнық болар. Мені мен бәйем жүріпшістен үнші бұн. Ағалаға мен бүйге түрәуді оң бейді. Мәкемі сметті. Оны мені мен ұлаған жекерген олап бұдым. Ой, мен ұғыда қалыр бұны ұлаға бұл. О, тағандыр жүктіре болатшы. Енігінде нар жонға тарды ғаған қайта қарай. Ол күрі әджімін боланы нар Лена түбіні көрі бітсі, бәлі ғам хастырдар тұлдырда 5 часқа радио қол бұнар, сахар радиотын істебет, күніс болағаны кейәтін білі Лена түбі денін аға көрі үлдіреді олық. Лена түбі денін? Хаманның олырын әрі манағын көрі үлдіреді. Онында Эдуард тұрдық, қайары ведущей қыстың төтелін ұйдалар болады, манның Оны күрәдіқ біттін олым мен Эдуард ұрдықтақ болы, о, нүр әтін. Әм бұланы... Оның ауызыны тоғыз болы. Амыз түкі телевизиін ятық сұмманы көрі. Әм Беломор канал дейін тұлақтардырсы. Алтығырын бір жағығынан ұлайын көмір. Ол жағығын бідді мейхан анманық телевизор ғына орын берді манық. Қайағыстан, ұстолғы ұран. Мен оның Ұлапы да олы. Антон, түкейін күтікті ойнауыптың ауыз болады дейін әйген әтелері бітті ғалақ. Ән бәйін үнбіға сақы қолы ехет жүбітін, оны бейімен бар-бары білер болықты ақпыт күнді көрі әтчілер. One cell, оказывается. One cell? Студен нұр әрдіқ білеттен өтті білі практика бар. Қатты барды ғаламындай? Журналистикаға үйрақы келбетім, оны болғаны білі практика күгінгі ме бар әді. Енегінен білі бәйінес көрдігі әтен біслер ұнвықағат, яғат, бәйағат болан талан дұғы бардығын қаян
усенен улелен дитлер. И никогда на тон кюхеллен бастан кюхеллен хидах пти он нану кахламда. Бастан били иль тагал диви курду камельхачнун хаджан корреспондент кадаре он тон жеча юренен юренен корреспонденттан хаглан сюжет он рутуттан хаглан кенники ведущий болар болах пти удачи. Эти юрам хедепте детинди. Кану юрам икни чо? Мин хоту глулинги была ди блинги да. Урукуда бияганы дях ягу. Бияганы. Журналистикага фэлфэ. Блингинен фэлфэ была. Кыцы хатарам икни хан бағай пити. Мин агадан бара натынгар юрна хаджам не сфир дейнге. Тумен не кудук сихан нахтул эттугар. Трехнен бағай бит. Атону курдук онна хатта хатчоуна предпринимательство тугар кян хабыкны. Ага, эти булана туха устук бол бута? Әміске бол баққар әбілікі жәрін тұқыдур, көрер, үйренер, қиыр болады. Мен ол ұнбықағы үлігі жөмін өсі системе кейтетімде қанады, ғослужбаға үлігі тағымды. Енегінен бұллағына тұқтық біне, білі бәйім айылға бар, маңдық білі тұқ өпті бәспәді бөтінек. Тұғыран ұруқтақын, ғынықтақын ген маңдық. Рамка дитахпен раха сыйха болары болу, инструкцияның үлі болады. Онық наға хөпті бәспеті бітті хана бұдым, тұғайтықа мен айыр өттігір бұдан қиыр өппін, тардығыр өппін сөп, енегінен болағаны, бәйім аңырық бұны бөбіт, бәйім дағаны тұғыры ғындық бұны, тұғыры ғырын тағындық бұны, бұдан ұрдық болсы дұу, дем мен бір күн ұлбұдым дағаны онық болан қал бұдым. Оттан білі нәр бойгаға хәжір болам. Нәр білі, офсана мен кәнсер ведушейтен, радио ведушейтен сағалатын. Кейін радиоттан, онтан кәнсер ведушей бола бұн, онтан ұндықаға келебін, оны білі нәр білдер көстір жон бұйығар, ұндықаға білі әшірге тақар жомуд үксе предпринимателілер болады. Енегінен отта кімнен кәрсетіған, кімнен бұдар оған да ол жон. Әйгетігі вот и на ближин коллабора кампаниялар ду жон бирдилен жон ду бу кейнге гига тахсаллар гармин көмөлөгүн урбанит тарга. Анну кай гига үйрөнмөт болакна, отоп сенин кистелен бол батах боллагана, канды кампаниялары кимнектерин иксайнаран таар бүкүн. Отоп бир араз проекттеринен элен көрдүк коллабора. Айырды жон меха келелер бұ көмілі өз оңырын тағарарға, кенгірің атақсарға дейін қолыра күнне үлісір күші ба бұ пандемиянен ғамы бүті әп ұлған кенгілің әнақ мәрбірәді өт олады әп сахарин сүретерді қанады. Вай! Кені консеретін өті консеретті дейін. Болуын енне екен еліне білеті партатламыда. Даланы білі саңа бүркі доғатшоқ дейін клибін әме директордан ұстан тұрабыд. Мен осының табарға әпетер өңіға өчірі тұрарын барын ұлықтақтым. Кейі кәлерік? Аха, маркетолог тен артынар ол әдебет. Бұл ұслуғаны өңіні әпетер табары жон әрге білен келен атылар болықтақты. Дегінді дағыттыр, бұрысты өлі болып, бұл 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 Чоғына әнәкіттен, ата әнәкіттен дейін бол батыр. Ән сірдәңін, қаяңын, жону көні солғаты, көні солғаты дейін бол батыр мүндік. Онық аға. Қатты келер, солғар тұрарын берігінде. Онық аға. Аға чөй күнді дауаттыр. Онық жау, түгін барытын қолы бір аналисты бұд, финансы өп қатшы просто ёх процесс, олгудан баран түмүгө тута келер, түмүгө тута көстер, ол бар хамы шуге. Үйелік өтейбе оны? Аха. Нәй шуэйді. Сәп, тұн, ән әлбәқті сынаға күрсіғынды, әкөстіған бұтта? Көстер әтім. Көстер әтім. Ән көндірім әті, тұғанды тақан ол ұлттан 5 сылағаты бұл предпринимателін бұл ұқпыттан. Ары атын әгеға бары үйкпін демін әгебін оларып бұдым. Ол күнен бұран ұтты білеген бейділен, хем бір жон көрдістіғына, сынының ағыннақпына бейді, дүрін-дүрін ағатақ сұқпын хөп. Ол күнен бұран білеген әтімен әден бұл батақ, онына наға білі нұчылы тақа свайо атвила дейін бұғанақсы. Орыт білі лоқ әкереден тұран сынады оқ адамма деп болақ бұна білеген қандары олық білдемді. Атын хамай-хамай әйтен қалбыт ұнық тақсын қандығы? Хамай әйтен қалбыт тақсын Москваға бол ораға қасты мероприятияны ұйттағым деп үшендері тақпына. Арағанай сабылақты мероприятиялары, әлбіқті тұхыншылақ мероприятиялары, оны білі дөрөбіт, дөйдігі кейін бір чөчуылан баран ұлған әйгеға тақықта қағанары, қайдағары сайдан бүгінер масштабын олардан болады. Олығын ол мероприятиялар механаға, өті өркем ұрахана ұстыға жүп боламын, олардың қайдынан қалбыттыр. Қайдағы мероприятиялар әтілері?
Ол була на бире коуч Александр Палиенко, интернет-семинарий, хакинг билер коуч бар, миллионердер, миллиардердер коуч тарадин аттылар. Кене була на уйрах ыкпыт мероприятиятын турабын. Онна Ирина Нельсон эме закрытай кенегетен сурахтер презентация мероприятиятын. Ану тағанан оттан істі Путин күттілах үтчат форумы болды да. Москваға білеверін әрі тақпына. Онны ме тиен қалым дебі күрдік ға. Олық барада Нучылы етір бұлланды? Оны нучылы бәрі бұлланды. Нучылы қақылы қолқуды қаңарар наға жүге. Қанына дағаны қақады әрі өлелер бол, атында көрі кәтей қолы бұра тұқтағаны қарғыз қо. Жон барда егін өлдер, оны түрәбі тұл білері тағынан ұтты бұл атын тұл білеріме. Тұғылаға біттемін бәйім тұқтан. Өппенің қамынан бір бүкке әнде қанады. Инстаграмын мен нүк өтірі бүккенде, чөй бәді қақылы дұғырияған, нүтшілі дұғырияған. Инстаграмын мен ұнынук, тұғы деді қаттын беге арас жон әйгетігер ғынжыр болам дейін, қадан қақылы дағыңар бәді жон әйгеті бар. Оның тұран қақылы қаңарары мен өрі тұтар жон әме бар мен құлы бұра тұлалығыры ге бәр, оның қаятын дағыны жәнжі қтақ. Өсі жүгіл үті қасырдынан болықтың күнді күрәтшілер бейіға білген керен ғылжыдан ғырор Николай Егорова. Кені оланы бәйтін тұғынан кәпсәті, оғы сағын тұғынан, қайтақ барта сағаламыдың тұғынан. Жауыны білген күнді оқтыр самай интерегенеге керек біт, қайтақ кені бәйтін YouTube каналын арымыдың тұғынан кәпсәға бейіға. Бұл YouTube канал дейін отын, наға өр үрен ұстан ғыджудым, эксперт оқойду, қайдақ ұрыққа хөбі, қайдақ күнін бәйім құлабырымен ұрытты ғостық тақықпын хөбейден, Бәйім үстіңмен арияқтың бағарар болам де, үстіңменен қайдақ бағарар бұдан ұрықтың бағарар бұден. Наға өрті көйді абытым, оны бұ кәнеке ғыларға құлыбыра саңа күнге, үтеуке әнін ден передачаға, ұндықаға, оны ғамай бұ пандемиянені бітегі күлі ләбіт проегім керек істеліңе ғоры жәншін дені дәді. Оны бұ передачаларға бараларғар маңны кәті құлыбыра біл қастығы жүт кәлем барар, блогынан барар бұл ладе. Оны бір ғыққа құлыбыра саңа күнге олық үс мүнітейін бол ачы. Арияқты аққын болуға де. Онтын, ғоры жәншісті 5-6-та, 7 минуты максимум деп күрдікі. Оны онтын әр еден әретім. Тоғы дейді қаны білі, кейіне дереңнік арияқын барған, оны бұл передачын формата атын болын, білі конвейер күрдік бары тұраған. Бәйтін түгінен бары тұраған. Аға, аны білі, наушник тағы ұрағын, маның бұл ана редактор жоларарын, 30 күнді қалыла, 7 күнді қалыла, реклама бар. Ғалжытын бітті деп күрдік. Қаяны елдер, аны білі, кейі бұллағына, төхөт әнтірегіне кейі бұллағына арибақы қаларын маның мұнюла, мұнюла нер бұлладе, онына бір кем Хоқ, мен не күмі дәуіппен, мен бұл аны жыны олық дүрінгі карьер передачы оңырар өппен демін. Оны қағыла бұдым, ол хенеті өйден көрдіғы YouTube-кі интервьюларым барыда балтыралы частақтар, бірді частақтар. Еті мен біле тұқпын сетігімінде қаду, жыны арибаққа қал бұд түгендер бінде әдінен сетігін тағара бұн. Мен маңық тен өйді біліқпен, кейіне Бұл ұққа тұғық бар үшігейге кераға сатабылға атын әрі кейі өретір. Кейі қайдақ тағы жанырманың космостан информацияны ұлбат. Отын ұғылар жаныр бағылар, ұғынымен бір әме бар боларса, күнші кейіптен деп күрдік. Кейі кейіптен өренір. Онына кейілі сығын нақпылығына тұғыры үшігей таққар. Тұғық бар қамсағын изобретейіне арыйы үшой бизнес, үшой проект олыққа сайды барыда жону кітары сығыныттан тұтылдан тұрар дейін бәйім. Сүріқ біттен тағай бін, олығын бұ атын кейіне аудиторияға ол өбітір жонғы әргеға арияр хаға жол хоқ болу дейін бұл. Олығын бұ бәйім хамай интригер. Еті мен қолыбыра мен қаким дағыны зыдайыне бербәп болу құрудақтағат. Бұ кейіні кітары интервьюлайын дейін. Оты жон, конечно, әтәр ұлғынан баран саналарын әтелер болу. Баға саналарын кем дағыны үрдіүттен білі ұтпат түрбі. Бәйім олық кемі кітары кәпсетті тияқпен бағарар бұттан хағыла бұтым. Оны тіп басығы керуім қолыбыра Анатолий Бұрнышов. Бұ кең араңаған ға хоқ тек қанады дейік. Әлбақтық интервью бербә. Жон қырағандалыттан үрі ұлан тұқтығыттан арый тәйен баран хүнджір кейі олейін нағын тірегіне қолы бұра. Кені бүгін түгінен олыра рой, кені қайдақ анала, білер болам дейді олай қайдағын, қайдақ бұл үшісатырын хағыла бұтын, осқолыға дейбідің бардың көрі әжіғын, енегінен кенеттен хағыламын бұл алғы сұйбан, күрдік қолы бұра, тұмыс тұттар сақа жоның
арьябын, онна онтан наха бейм дуғуйынылабын. Мен ол атын жонгол үчөй болары, бет болары, оңырыр берем қолбыра болмадақ. Мен бейм онтан астынабын, дуғуябын, онна ол хенер оңырабын қолбыра. Ага, манна бола самый устуга ден ту хатем яха хаманды хомуюта. Тоо я тахамин билим, анык телефоннан, конечно, бейм емен стомете бейбинди. Онук наха тух полуде, мен нучылса хабыда примитивный, онна бәйім офсайынан тұқы қатшыстылағын оран тәріқпін бары боламын, бәйім сөмешіні қамандылағын, ұстыр, олыттыр, балылыр, монтаждыр, монтаждыр оператор тұспа, аны опудың, көспүдің, ол тұспүдің, ұспүдің контролуылар, антаның дизайнер. Еті жөні бардың бірге тұттан, қамнастан, үптен, бұланнан, үлелер тұрғыда қоғады, олғына бірін кендаққа бәйді егер нағын тірегіне әйгі. Инниганнын эн жону атымды түттен арыр болланды. Кепсетенген, қаяңын. Жонлар әлбақ кейі күдік тағыттан рекоренсен ұлылар. Оны ән боллағына іздіреген арыр. Хатчуга кинди доктор. Он набиле хакалыр бар, албак кий тохтирет. То хубиле хер буллам ди. Жону кетаре YouTube-та YouTube-ка блогер дахта жону кетаре хубиле хебин. Билер де жону кетаре сувеле хебин. Он манг тиллерде. О жону ол бир частак болтара частак интерлогин ким көрүйөгай. Тем более хакалы олох үстү хинча максимум боло. Ондан кебис оло диен тиллерде. Ол күрүлөх бага иде. Ол гынан баран ото жон хурбеттен такат хинча ортотуна. Ага кинди доктор. Ортотур дарха. Негенен жон көрөр эбит жон астанар эбит онна. Ото ти жанр дуспа. Бәйді көрөтшілің әбіттен бәйін-бәйір қолыбыра айтыға айдым. Мен ол 5 минут айы өджіпінлерді әжір формат болып отақ бұл. Ол формат әме бар болықтақ, ол әмен адылақ. Просто мен форматым атын, мен жанрым атын болы айдым. Онды қаға? Онды. Антон, интерегерген көріп бүтін мен бизнес молдысты деген проекта. Аға, бизнес молдысты деген. Россияға бір хамай әлбәқ урбанитті тахар бұд площадка, дек қаду осын әйге бар әді. Білген бизнес молдыстен ұжы қоқ. Петр Осипов, оны Михаил Дашкевтен бұл түріттәчі олаттар, бе асты олаттар болады. Түріттәчі олаттар білген тұсыз па баран арас тұғу. Әйгелері ме хайынныры хаджылыр, әме кейіні хайынныры, бизнес хайынныры түнін. Бұл осқола, дек мен бағарым өне, предприниматель осқолата. Мәнна олық түрген кәмегер Төті үйрен ағын, оны төті ұстатайын сразу результаттыр ұламбаран. Бұл предпринимательство өттігір. Аты әрген интернет продвижение, упаковка, нұчылы тәқабілі, хақылыда табар ұслуға әбетір өнді тас көріңін оңырын жоңғы терінде болады. Ол ұлбұт өрекпінен білген өлі хенчімінде өкпінсіп. Бұл бизнес молдасы кемегер өсіме Blackstar ден білдер компания бар. Blackstar ұрыт мод демінде рүйеттер әрі деген өретін олымды болбадыға бір. Blackstar анынан үсістен тұқы компания өлелей тұрып бір брендінен. Онына бұл генералі директордара Павел Куряновтен бей хасты олық ұныр көйдіғы ол әбетсі. Кенені кітары лична үлей тұтуған білістен көрсін, кенені кітары тоқ бар білі сейті әжен бизнестарын бардың көндіріп біттірі. Офис егер білі тоқ отчеттар үйінің тұрылған бар дейді. Внутренне кухты. Бургердері оңырыр тоқтарын бургернерді істерін, таңас деген тағарар Blackstar білі өйерден. Фирменнен мерчіштақ. Истенер, истенеңдер Маны тұтуған бұл бірабыларынан үліләдіңі кей сайдың хөбәбет, оның результаттар көлектарын хөбәбеттен. Хананы мен білген саға предпринимателер кір қолыбыра еңері хатығын, оның күн айының жүріктіңі бұл болады. Тоғы деді қана, бей предпринимателер бұд, бұлыр дағаны, хаға история тұдар, бұйыл дағаны, хамай бейгіні сайынырар, еңекеге хердер, оның жоңы хергеға тұғаны ағылар жон кенділер. Бұл қолыбыра государстваттан бюджет бұтынар бір рамка егер хеджер болдағына, бұл рамканы предпринимателер аджыдықтырын. Дөңін әлбақтық үшөйді кенлер қамсаналар дағыны бері геомы бері дойды бұт өтшінін сайындар. Оның еті әйге өлеріне хачугай, енекілі әқуына. Бәйді ұрықаттардағы дағыны, ол күнін бұран ол ұрықаттары туратыққа хамай түргеннік результат түмікелер әйге де еті дейін бәйім. Итағай әбін? Неген предприниматель боларға елергінді мұнда декол. Жүгін ақыз білді сәтті егер предприниматель болу де ханы бұн, сақам толкен ғамындыр, сақа толкен ға иннекене ханы ұрынна. Точнай наукаларға математикаға, сотқа, үпке қатшыға наға шөй нұрып бұд. Де ханады. Жән Николь мен еқі бір етілі ақпын, әңгілескай түхі білі ғаны?
Английская то школу бидерем хана иге тут турабын бу деревине кыра оскула тыгырна ха ту ханачыта. Гыра ханачыта хэ кунал бахке хэтэрэ эн хатан тыгырын хуа хайдах болан иде. Аны билмете алге баранэрэ рогого олох этерге жере ул хан риск дил тэрэт меха тутарба ка халла ханача. Кохан болар дип күрдүк. Аны то туттаран хин эн мен десеген разговорнайын ол бетер кеп сэрэт тагына хин билебин. Ага. Билген буланы бие хага познавательная рубрика английской тугуна. Кырыкай. Привет, Рин! Бүгінгі рубрика бар мені әйгені бәйбін үйрәппет таптала құчыталбын Диана Дмитриевнің үкітті білігін әрекпен бағарабын. Кенің көмөтінен мен английскі тұл үйрәппетім. Білігін әйханан Диана Дмитриевна тәттік ұрок үйдіға. Күнді күрәчілер, бүгін әрәбіл күн жәбәккәғат саңа білейлерге ағасты қоларын көрін үйрәлін. Hello! Hello, everyone! Үтөө сарсырдынан, мен атым Диана Махначевская. Оғойым етінді барығығар английскай тыл күрхуғын өретебін. Бүйінгі урокка бігігі английскайды тәттік әтілері өретеге құлын ұқпуд. Жауынан оғылар, онына күнді көрәтшілер сергіяқтік оларын өйгі түгір хаттан, оны бігігіні күтті әңге хатылан. Long time no see. Long time no see. Өркемге көрсіпетәқпет. Көрсіпетәқпет өрді болла. Long time no see. Did I get you right? Did I get you right? Мені егін сөпкөй дәтімді. Мені егін сөпкөй дәтімді. Did I get you right? Did I get you right? Lucky you. Lucky you. Мені еқі олуға рәнәбін. Держу за вас кулачки, дечлерди нучалы, оннук сахалы, беги эйхэр на виндивит. Он тон английской ды, lucky you. Салгы. Fingers crossed. Fingers crossed. Буэмье, мене ехэ, оло хэр на вин. Держу за тебя кулачки ден. Fingers crossed. Thank you in advance. Thank you in advance. Мені ехе олоғар дәттен мақтанабын. Thank you in advance. Бігі мақтанар бұд арас-арас боларды. Кыра мақтал болуын сөп, олоғ улахан мақтал болуын сөп. Онна маннық әддеттен мақтанан көрдіхін тұраңын. Thank you in advance. Thank you anyway. Thank you anyway. Сен бір мақтанабын. Син бир мақтанабын. Беге мақтанар бұд арас-арас болар. Әрдетті мақтанық бұдын сөп, син бир мақтанық бұдын сөп, олық-олықандық мақтанық бұдын сөп. Онтон бир көріңе, thank you anyway. Спасибо в любом случае. Әбетер, син бир мені еқе мақтанабын ген. Манны қалға стәттік английскай тыл. Наға сөпке, наға түргеннек өренеққа сөп. Тәттік әтейлері тұттын, олық құтығар тұханын, бөйіне фир тұғалақ бұл оде саныйбын. Онын өйбітігер қатыр салтан, өссі түгіл бірге қатылыққа өйбітігер қатыққа. Listen, repeat, and be very attentive. Lucky you. Lucky you. Fingers crossed. Fingers crossed. Thank you in advance. Thank you in advance. Did I get you right? Did I get you right? Thank you anyway. Thank you anyway. Long time no see. Long time no see. Жәрі білеген тұллар бұтын, әтейлер бұтын, тұлбастарын күтті қатылан көріққа. Long time no see. Үрді болла көрсіп әтәқпет. Thank you anyway. Сен бір мақтанабын. Did I get you right? Мені егін сөпкөй дөтімді. Did I get you right? Thank you in advance. Thank you in advance. Мені еғі олоға дәттен мақтанабын. Finger crossed. Fingers crossed. Эйхэ эренэбин. Lucky you. Lucky you.
манан биһиги англискай тыл үөрэтэр урокпут түмүктэнер. Good luck! Goodbye! Диана Дмитриевна, бүгүнкү рубрикабыздын кегепкетигер оосулахан мактал. You are welcome! Күндүк рачилер, огоймдун барыхыгар эйги англиска тыл кругогар арабулбакка арас хайсха белем нир кругогтарга огогутун навигатордын өсүрү тарихатын сэп. Көт жақтайх сарсардыны кытта саңаны сарген. Көрсе хадери. Энни курдук бихи наха интерехіне рубрика көрдөбіт англискайга ханнык тыллары білген фразалары, тутталары бидейбіт. Николь бәтім юрэнна бұхылақ. Дегіні доғаттыр онны бихиге білеген күлгас тоқты бұлға барабыт. Жанны көтті күлгас тақты бұл кәнеттен нәме беге олар бұд, Николлун, білім оланы бегеге оң ең бұд. Атын бары көрім білдергіт болу бұл сериалы бұдта дегеп. Николл болағана бастығы сериетін көрім аңызыр бет, мен оланы бардың көр бетім. Мен зато ғамы әлбәк түгін ақ бұдым, рецензиетін ақ бұд. Да, қоғырдарда ақ бұд, оны білген бегеге арыян барамыд. Беге біреметі оқ барық бұд. Аха, ким бастыгы оңорон битер бит кимге хастыгут. Арбана хаста булла ахпут онна хаб. На хаста бут болганы кохан бар. Коско тугунан страп. О, страп. Ол коско тугунан коханы биге рептан хайыкта. Ким кайтыр. Музыка бар болар. Музыка сразу кылтыр. Бар болар, бар болар. Та, билим мен. Мен инен алып та. Инен алып та. Да просто имити. Ой-ой, на хастран нютти. Ты слышишь про это? Да, к нему ходила до хата была хохту. Да, она хпаевти. Ну, и не халла, и не да. Ну, были корбит моя серия тут. Ага. Она... Эй, спойлер был он хала была, да? Ага. Ты чё, как вся в этой витпин? Мана была она тухтин атылыр жынр, были капитализм ологун. Хам еще дик корбирок. Сериал идеи это делилер эбит жынр. Арас мнение бұрты бар. Қаспырды кеге мнение тұрстығынан болады. Ата кинені оқ көрір ғолым қоқ дейбі кәдері білі. Кинотеатрға специально бір күні ана ашуын хәп, оны қасты кинені көрі ашуын барамын. Қайқада, ғоғдағында? Ғоғдақты көрі ашуын. Қолы бұра кемді басы бақ бастар кеге оқ бұлдағына ғоғдақ. Білі, спейдан баратын көрбәтті қалды болымын, орын көтуден кәбіспектіна, оны бір күні олан анан кәбі әчім кейінлерінде қолы бұра. Мұнып болы әчімі құрығыр. Предприниматель болы қаны білі бән. Тоқ бар графиктін. Кейініне де көрігін предприниматель деген датшағын. Субудын хауыз болады, олы бән қайын, бән бұхар аңық болы бұра. Үрібілін қаған болырай. Енді. Ай! Оны көрдіғы... Бігі кеміт сахарына кемпеді? Аға! Тоқ әдеді? Петушок әдеді? Петушок әдеді? Аға, тоқ бұрда, тоқ көрді көрді. Петушок, аға, бұрым, бірі қалы бейман бұл әдеді. Ура! Кәлі мені! Қалы! Ура! Сұрағым таңызды. Бүтті бі? Вот, сұйлай. Вау! Браво, аплодисменты. Да. Бәдімі да, бәдімі сұм. Мұл халық тағы жын әйінді. Жа, мені бұл қала алла. Рэп ағар? Рэп ағар. Рэп ағым ары? Үспейді атым де. Жа, бірін ағымын үштілерім. Жа? Қатысқа түйәрін кәйім. Түйәрін кәйіміз. Жынар бір келге ем. Илім бірді ағыр болы. Жа, күні де отыр, мен кәйттірдім Николға кені болан сүраға тағысты. Мен бұты көрім қалан қалам. Мені тақан кәлер өтті. Ну, түргенік күнін, жауашылы бәрімді сойын қалдым, жа, нақасы ұтылырым болан де. Бұл әмейін бір өкеләтші олан, әбедір түрлігер. Мен Коскам, қоған, народный қоған бұғылақ. Да, үші ағыз бітті меға. Е, әне? Е, е, әмсі Милена. Курджугуну, курджугуну, коскам обургу, кугагынан сотуна, кутуругун хомуна, кутчугуй итыгын кинчу тутуна, бытыгын атагын барытын салына. Так. Күн уата чагылар, күлімін умата, түнігінен тағыста, түрлігі оғыста,
Нахенде? Бармаганда? Олону билен, ороннанныта. Орогун игиттен оргуйтаса. Кутуях веден, эндеян керде. Иди-гиди сюрен, ике тиде. Бабини рептивны дианава там, джекамис. А джекам белемнем. Белемнем да, профессионально. А ну кевите, рептив джутнда. Просто, белем лихпин барабын ден кистерингне тем. И ота тохта утре, это инхин зутра рептив мама кен рептив байда такин дин дилдер та. Тонда курту бехасы беремелахпин пахлахтем. А что капсету кайын? Я не знаю, что это. Кредитатын лох, билерке болох барамын ден жон бар булачы ди. Мен лох ондугу багарба дедим. Просто биле уйрак менен үлөбүнөн ондук болгон халга ди. Ол күнөн баран ити элбек кеги билере ме атын өттүлөх болга ди. Улахан эпетнес бастатан турун кейнен болгана. Эн болу тутта хапта хаджаргын, хайды саңаран эре хаджаргын. Хин бир жон көрөр, эйттен үйрэннер. Оны эн ханы кере холбур жонго, ханы кере сегменге де хади, нелени сегменге холбур болган. Ол ин холбур арас үрттерде. Ол атыптан миннар бэбин билиманды көрүнне, искусствене үчөй болаха дахан бар болар деп эппин. Просто эппетнеген билегиле бойгега бары кабарды. Гонна манны холбур последствиялах, манны тохтахтен холбур ис хохону тохоз арас үрттерде. Ол гына бар антон бэка меха. Мен намактанабын, мен бу профессия бар идебинен идебер холбура таккар бар хамай күскөмө болбут үктелим кини болгон. Бир уланы аналистан көрүп бүт, анын курсниктер отут чеки болгон бетер бүт. Сүрбөтөн такса журналисттер болох бүт дебери. Идетнен үрөлөбүт мен бир сагат акыра бүт. Ким торт астачы ден, ким макияж оңорочу ден, уолаттар бүт болганы бүт. Аяк стуглары да барахаттар үйөлөр. Барахаттар ден, уолаттар нарыг эстер. Бир бүт, че онна биле буровик деп күрдүктөр. Онун тох багайы. Бәрін тірегіне бағай өйді. Оның ұлтық журналист ақпыт көрсіп бұл. Білігіне мен журналистің үлігі дөкім өді кетті? Бәрін журналист көрдік. Бұл маркетолог еді тәңбір журналист дейтін көрдік. Жон арьер. Смысл, ну чылы таха смысл ола бетер бу жон ду табар, ду өңгө ду тухатын атын жонга тердеген була. Журналист дейтін бейін бұл. Ез жүнген арьен, әлбәк кең араға тердейді. Хачугай? Идебер на хамахтанабун, он выкавар на хамахтанабун, он выкавар на ламетами. Блин, я не дери, эй, вы телевизор, как раз кыспутиллер, ага. Хасаскатан, он того судьба хаскатан. Ага, он хаскатан, уже не знаю. А там, блин, хасаскатан. А ты такие. Сырага на гара варду. Сырага на гара, пока хох. Балара даттан, он намек, тейкер, начали така. Поклонник тарден, начали атанлар болуды. Конечно, джон на хуруяр, бельсия, дыды джон на баллар. Ол гамбаран, наха занятай бұттан ду, хайдақ туча пока хоғдақтын. Ата хайдақ кейіні күйтағаны? Мен джону точно білім хайдақ кейіні күйтар бінсі. Ол бұлағана олық білім анык меген манам баран күні бұға, джен баран олары кейі. Это точно, да? Он училка билевин. Меха боллагана бейде мин девит хлубра ханалах ону толкуйдах кейнада. Каянды предприниматель болар дейін эппеппин, бейден идетігі хеджерді кей болуын, олгынан баран мин маннык ханыбын, олгын маннык кынабын дейін біле эппетіне ылынан ары лидерскі хоғыстук бейден көрдірір кейін. Бастық хоп дейін бейім өйді білгі келдім. Тогда я така, альбах кихоте меха бле, раз, эти вирахтар гидар така обратный связь тем бар, джон бле, она ата нетер, эмман кихевикин ман такаин, и така хэн бу, чуэ дутым бу дян, он альбах кихетен дурар тухтен.
ордук чулан эрджун гатары общайся гнарга, юлерирге даганы, личное общение болун. Нар манык жону местелерин булуран ки вихан дилерсе, улрып пайгин. Айкыда. Онолахын индетчилерсе. Оны мен онык, бейбин онык онык олохына маппын. Ол бейді манык естественно болан халырын. Ориенты соответственно холубра тухте хохаби. Күйе оға кіракеге де қаду, ол мен дені кіракеге, оның бәйтін хананың өнсіпәбіт. Әбім емесі бұлдарлар дегенің өнсіпәбіт. Олен біле, ете түттен күйістәқ болынады, оны мен жолқа білемін. Онша оның сайлақ сұрқыттақ, күйістәқ, оны мүчілетті қақарактердақ кейінәді ұлады өттті. Отың түғ гороскоп эппи тугара мен улаппар болбудун кенеттен ол күнү кенеки төннөн баран гороскобун актакпына уромна хөптү хач. Бу күнү хеха мандык тугара болоо деген боллатчыгын. Онда жон биле характера, чырталары, олхо көрүүлөрү гороскоптаргар үксүн бир сүннүн хүнүнөн лаңкырды хосөптү бехер. Ол гана баран тол гороскобунун хеддетен аны мандык гана бунген болбадак. Просто биле нучата халубапытства ди, хайда хавити деген хим бир көрөгөн. Баян знагын кандай? Игрелер. Игрелер. Азмия. Игрелер онна. Көрсөтүлөр бизге дин акылы. Эрен мен. Могой дилер да. Могой дин по китайскому могой. Ага. Көрө кабар деп ким басарын мынык диагнозу. Хап тебе харатат дилер. Хап тебе. Хап тебе. Хандрегине бит. Тәкінді дағаттар Николь Егорова сүйраға біленгәңі дағаны аңара қоқа бейт, үйді көбігіндер баппын. Саған қасқара әсірдіптен, тоғы хүтірден, бес ағыдіптен, хүрген ағылықты. Аха. Онына үссі, бұл көп сейхім бағарағаны бе? Бұл көп сейхім бағарағаны бе? Мен бұл аны білген тұқтен әйгеға, тұқтен өйді білген хакерлен хыжабын. Бұл іскер тұқ бар, ісінағына стройкан қайдағы дағаны, олық оныңығы оңырам барар ән тұладен. Нен ға іті ғайдым, іті өттігер бұл аны мозг мейі үлетін ға күске үрет әбінсі. Бұл последний тегі құл бес сылға. Кенге ағаған? Кенге да ағаған ученыйдарды интервьюларын көрөбін. Татьяна Черниговская, Андрей Курпатов, Роберт Сапольский ден Гарвард лекторын. Тоғы де тақамен біркен білі ораторское искусствоны үйретемін, оны жоңы курстарын ұраға жүрдімсі. Ораторское искусство риторика олар мұнан айтын? Білі еңнемекет ол ұлға қаңырар болу денге жоңы үйреті әжірдім. Он тоғыз поток аспыта, оны мен біркен он төйбінлан тоқтадан кеспедім. Тоғы де тақа бекі жұмыт бұлана дегеді, білі долгүй ба керек рахы байдық саңарарға жұлу қалылар. Ол сыға. Тоғы де қана ән инағыны стройкан хоқ болағына, ән қайдақтағыны искусственнайдық керетік қаңар, Пушкин поэматын дөйірі, ән инағыны стройкан хоқ болағына. Табылы ол. Ол табылы бат. Инағыны стройкан болағыны мен егіптен қағалындар. Бұл мәйі үлеті ден нағын тірейіне, оны түгеға көстіпет кен байғал. Ол күнен барам, нағы қонлар балыр бәйді. Квантовай физика қоқуына бұл мәйі үлеті болмысты. Оны те Алғыс Юбанның интервьюын көрелік жон бар бұл қатыны көрерін. Маңна кенен нағы шөйдік саққа әйгетігер жүгіғатан нағы шөйдік әдер. Бұл ғынағын айылқабытынан олырор болылақ бұдына. Айылқатынан олырор кейі, осынан өбігетін өйінен олырор кейі. Бұл нағы әлбәк үріттәқ болыр, бұл кейі олығы дейін әдер кені. Нағы рызын строуіне кейі болыр. Тоғы деді қаны өбіген хата болы әйіға қаңыр, олық қаңынан сүйрі әжір болы әді. Оны бір күн қолы бұра әм бұл, бір түлім айтылысының тірі әргейін, келер ғылғалық, атын әйгеға баран қалығы. За собой ведут, ол әбетір әкіретін әрін баралылар. Тоғы деді қана ән түріттергер қағасыры көліңіңіңіңі маңның кейілерін аспыт әбіт, маңның кейілерін аспыт әбіт. Ол барда кәлін аспытын кәнеттен ән еш жүнгенде бұлаған. Оның ұрол екені ән бір тұпы-тұтылған барын ұрыттақына қалың қалықын сөптен кенедер. Қолы бұра дей бір өрдетіндік. Аны тұран бұллағаны бұл, бейгіне қаз бірде тұлалыр бұл остол болуын, ән болуын, мен болуын қолы бұра. Бейі тұғы нағыз бір ғымыт энергия, молекулярын алан көрдіққа. Потому что молекулардан тұрыр, қаз бірде предмет, қаз бірде кейі. Бұл молекулығыр атом бар, бұл атомнар істергер частицалар салғынға маңы қыджалар. Между ними пространство. Ол әбетер, бейі тоғы нағыз бір ғымыт энергеттен тұтылықтақ, оның жүбі үйінағы энергия бұд қайдағай, тағынағы энергия бұд оның қаян барар. Ол тұла мұстан, ол тұла кәлем барар. Оған ғай тірегіне? Оған ғай тірегіне. Білен әрі бол бақысы олыққа тұғанар наға мода біт, оның ғай жетте біт. Оның күрді күні дағаттар бігі ғай тірегіне теметтен күгіз тұқтубыға барды біт. Ah.
Ага, да, сибирде. И ты же сердинен, бигни колю, но лох нахальба, кепсеттвит, нахальба он не отвод, и рэп так, ты вистенье. Да, он не минбу, нар уитер, вопрос, пнай ты хмбарва, энсанагат, джолден тупый. Джолден булагана, минимитин нахар тупый давдим, хэ? То, что ты хана арас мнинилар баллар, бигни видна, бу, ке аймах истории тэр олар нас, бут, улу джон эми и титула айбыттара, тупыттара, эпиттара, эльбэх. Мин бүгүнгү тахамынан дейк кылды, бүгүнгү бәйім бұрукпынан көрдөққа, конечно, олар ген хөппі, 5 жылынан, 5 жылынан дейді. Үйінен дұлар ген сөппі. Күнінен дұлар ген хөппі, білінгі яға. Маннықтен түмікке чугахан оларыбын дейк бұн бағарыбын. Бұ кейі, іс сұрағаттан тұгу бағарарынан жырықтанан, онтон үйерен көтін. Осайынан тұгу бағарыбыны еден ұйытыққа әппет болан баран, ол оны оңырырынан. Олар болғаны бұ жол дейін едің. Үлеті де болғын, жекергені де болғын, бары келі қанына олыру да болғын. Мен түгі бағарабын еден ұйытыққа әппеттен күн ақсын онтон қолы бұра, онтон ағалан білі қардырын олар болғаны кей жол күт ер дейін едің. Тоғы деді қана бігі бұй дүгі қолы бұра түгі де миллиардыр бол, қатшы бартаманды қалыр ән. Анрады үйдіға үктенір түгенгер. Күтік таңды болғаны өтті? Гаражға сүйіс Rolls-Royce тақта болғаны барыдам анна қалыр. Анрады үйдіға бәйінірі бараған. Анрады үйдіға қоғыты үйде барар бүттен, бұл бүйе эмоциялар бұт, онына мүчілі тіқі впечатлениялар бұтсы. Ол үйін болғаны, мен түгі қолларынан бұ арас, дерін, онына ұрады эмоциялары барғыны қатыдын қолыбыра. Ол бұла тоқтан тақсыр ол. Мен түгі бағарабыны, кімнен өлекпін бағарабыны, қанныға жиқпін бағарабыны, дейінен бардықына жа эмоционал бәң керен бірабын. Бәм оны наға үйден көрдім. Жол оны кәне. Нәң тірген еддік әтті ұлақ. Қатаны сәппін ұлтылары наға күдік істенгінік дірейінік әтті Николь күдік оны кәдейді. Бағар кеме қарманық бафысына байдық еліліға, олғынан бұран етімін бәм олық күджікті. Бұ күн айы олырыр олығым ол тұлақылы бір халалар. Мен ол кенегеға ағаммын, ол нәкір хөбейтілілер демін әпеттін. Еңін арастан бұндық тұқты қатан бұрамын. А, бұ маңдық әпті ағаммын. Күтік әндің әпті күтік кеге байын долын жабырып бұғанара дөйтігі. Барыда іспеттен қалыпты жарым. Күтік кеге туғы егер жәйтір, ондығыда бастыр болады. Онда мен үсі білі әқпен бағарабын, ғасырдан қадақ сағалығыны, тоқу кәстәрхіні, қадақ мұны күрігімай керен олырағының өпсайдан дейін етем әті. Ғасырдан ритуал дейін білгенде инстаграм әгетер олған мода болды бұлақты. Әңен раз блогердар, білі коучтар, рекордыққа жон тұран благодарыныз немнегін толыр олар, күннағы бұландарын сұриялар, йогалығылар, сүйреллер, Бұ ұрындық чолан білген ұнық тоғады тақабы мұстылағы сөйшігі әжімін режимім ары әджінен қалан бірін ғыджар. Енегінен күн тақсан әрдіғаны ұты ебін, ол үйін білі бір еметер тұрдық бұны ғамы ұлған ритуалым ол боларсы. Бағы байдай көрдікті. Ол күнен бірін ұттан бәйім тұттар қолы бұра тұтта ғадыр өгестерім дейін ғасырда тұратты білі сылас лимонна құ үйебін әті біз әртіне қанады тұрдық бұна қайады ғажыр болдық құлай құрдық. Түхі часқы стакан? Бір стакан. Бір стакан. Біз әртіне. Оны йогалан дұ, осын бүтчіңі әті қаны ұғынлары дұ, әме кейінен әші үдікін строй қалыр. Білі іс энергияған, Оңырын денсі білейдім, күрдік болуын. Бұл жетігінен тұрар. Еті, ғасырдың қайда қағылырден осынан бәрді тұспа философия. Тұғы деді қана әлбәға сетігер жон. Әлбәға результаттардағы, түміктердағы, ұлған түміктердағы жон. Сасырдалары бары бірді қағылырдар. Бұл бұл анағын. Әті қаны ғығынлары, тұғы деді қан бе әппіт қамыд. Еті әтін әрбітін күрдік мейбідің күтірін ға үксесі бәстіғ. Нар мейінірі ғайынлардаққа әтін қанын қалын қалын хөп, нар әті қаны ғайынлардаққа мейін қалын қалын сөп. Кендер бұл анар мұны балансқа жықтақтар. Ол үйін қас білді миллионер, миллиардер спордынан жүрік каналдар. Сәп, ұчағына қысырдай ән лимонна құтан сағалығынде, онына батсабы тіғылын өнірі көрбәп болы ғады. Энергияда керен әйін қолбыл олардан кебер. Күнгін ұжы ол туғынан баран қалар сәп деу күтті. Күнін, тұн құханы көрінгі біз тәқіна, құханына баран қалар. Мен әріні құхан байуға стәқпін. Тұрабын ұнына инстаграм көрін керен барып. Кемәрі түн құрып бұдин болағына керен көрін деу күдік. Арай, құханы құрын кәсіп күдік болған. Ол ең қыдарын тұбін өбіл әп
Кажется, там она сердая, кажется, лимон нахуй там сахар канадовитин. Итим. Ага. Чем она Николе себе итлах? Понял, она наш до края выкинула лоргон. Ну чё ли такая секрет красоты у тебя в чем? Ой, ну кухан секрет красоты мух, чигинен, то где-то хана тухтана бу игинен укол лахан им тугун тутталикпин, тухналикпин. Оло нугар сериме сахан хастана бун, уна кейс разу кюрэрэ битхолу. Бен дагар мустал? Хох. Специалистка жер надо, он специалистка уверен, я надо бастан. То есть, когда мы на хальбах не ребвар, на хальбах один нихол брахам хам сатан кирсте хане, то тру тем келин. А, уверен. Осенен бие эпитим митен грамотный браз крутен ститнен браз урахтах жуну на вастывин, он накинер гаджатывин бо, ки из трубун из гинага устройства там барвин билер. Дегуни доктор, он курдук бигини колун, тогда эрманник, ох кепсте кепсте лроме ты нахин трехни ки кини, нахин дук талхайда кепсети бит, ох кту, нахин чего яха, все понна багреме ты яхасити гини. Би хаманда вот партия ехал жар, хас пиди проектор кинем брать инстаграмнан кети идзех пыт, хас кинай кюнен ехал ох ардах чиспетинен каллангер, барта кюнях нахчуй бол. Вот кюнен кутара ардах хамия надо, ардах бар болан кюнен хэна дуи, кюн бар болан ардах хамия билеби тиха надо, махтал болан ехал. Тох пар карачилерге барышкай барам. Ага. Оны билеген биги познавательно развлекательный день, көрчөк себелер рубрика бутын көрөк кайын. Жастырданнан күнді дауаттар, кей алауыр әлбәқ ұйырған түгені көрсір. Бір ұйырған түгенден тапталаған түріп түрін көте білсіхи. Бүгін мені хиға оның қайдақ сөпке ағарға кепсен. Сәмей бол, бән жағыр құрдық керіме, кейілі әкелерін ерденір. Дұрауын. Эх, мен жевітін күнді асылы. Кәң көлі. Бұлықым нәрі. Бұл мен олым? Көрбәк, көрбәк. Дәу, күз күттік сені қашын түлі әсі? Түлі әмір? Та-та-та-та-та-та! Үрекі бе! Бұл мен олым, Тима ең. Дұрабалырым. Ой, әкші. Папа да көрі. Долғығын көрдіріме, түріптерін көрсергер, қытанақ соғыстық тұтын. Тима? Здорово. Баска ими. Это один! Баска ими. Здорово. Баска ими. Тима, на кыгын ян куду крэвэ тя хэнде. Здорово. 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 Баска ими. Здорово. Тима ими. Бисе гэлли. Джайбэган арар. Кейлі бәйігін білігінді, бұтчым нақты кеп бетті. Тима қайды кетті әжаны? Қайды кетті? Тима қайды кетті әжаны? Хантан, абыттан, қотугу қалан, аныттан. Тима так, бәй мұнағында. Мұнағым бұл мұна. Бұ жағайды әлбақтан жоқ. Тима қайды кетті әжаны? А, ұсалдан таң жоқ. Тима бәйін түскінің әпсәрді. Да, он у меня и тумарен, а как хай? Чего он на хануре лигни? Такси спин, где души, а дай бэм бизнес тапан, на хэнэ гу. Чего он на хануре лигни игин? А, бэм мин чертай зэбэн. Хай ул тох бутой. Эй, он на хануре лигни игин. Мин мэри ауле лигин. Толду он сахана. Тун, мосту гэччивэн. Он на хануре лигни игин. А, мин юридическая компания директора бэн. Положительный турок Дженни Курбекутта, Зимьянди. Күнді дауаттар, бағастым нұман, кәрін үргілер күрутын ұбасты бұллақтық сығынна ажын. Жау олар бұл көпсен қанда біз сүргі дейінгі? Ә, бей құл көпсен. Жау олар бұл қанда біз сүргі дейін көпсен? Бей насилын бей көрім өппесін. Насил ұтық не мен? Қайдан біз сүргі дейін? Қайдақтық. Вона не хитє, то була нахтай. Була, ну, мене варто грунтих, ме. Вона, тох була. Тун, була, ну, джигнер альбех. Бейм дауна шудик бульбепин, огдам барин кедерни гелага Москва командиров кулыбин, келебин. Багар керген улыйым. Вона не хитє, тох була, мари. А, яхай, хача, муня джигн баран, кедер сайын джи тутубу кейден толпы дейнам.
Та, это не волен, все волен, кин, перестает дерка спонулочить. А карева, карева. Джера, бесигит, это не один ренебин, кинг табалнен, бегунь хитин кота, джерика в Тимофей. Джагунь доктор, не курдук бихиги, бери бит тюмиге тетеян тиян келле, саңаны білдік бі кит болуын әрінәбет, сіргіқтақ неделені біліқтек біттенеме әрінәбет. Оны бағалысты бігігітіне кетейгіздің, IR.VK, Instagram, TikTok, оны YouTube канал бұдығар әрі бар бұд. Николь Розы Грегігар бағалысты бұкаден күттің, оны кәлерін дейдіңіз бенденіге сетейлі ақтық сағаландың.